Mae Slam Barddoniaeth y Preseli wedi bod yn prosiect ysgrifennu dwyieithog unigryw. Mae Celfyddydau Span a Planed wedi cydweithio gyda Bardd Preseli y Preseli, Karen Owen. Felly, the first round here. Emyr, ti'n chwarae? Emyr is playing this game as well. Good. Preseli Poetry Slam has been a unique bilingual writing project, a collaboration between Span Arts, Planed and commissioned poet-in-residence, Karen Owen. Yn ystod y preswyliad, mae Karen wedi bod yn ysbrydoli bobl Sir Benfro i mynd ati i ysgrifennu amdano bywyd yn y ardal. Karen has been inspiring the people of the Preseli region to pick up their pens and write about what it's like to live in the region. The idea is good, but the poem won't be so good. Rydyn ni wedi gweithio mewn ysgolion, tafernau, neuaddau pentref ac hyd yn oed yn cartrefi bobl. Mae llwyth o gerddi wedi cael ei ysgrifennu. Cerddi dwys, cerddi doniol, cerddi am bywyd pentref, yn ogystal â llu o eiriau am y tirlun trawiadol. Mae bobl wedi mwynhau y cyfle i ganolbwyntio ar eu lleoliad a beth mae'n ei olygu iddyn nhw. Pethau rydym yn cymeryd yn ganiateol yn aml. Y parod mawr. Mwy fawr na llaw. O, waw. Gweld y mor lliw fwy waw. Wow! We've run workshops in schools, pubs, village halls, as well as in people's homes. Lots of poems have been written, serious poems, humorous poems, poems about village life, as well as a multitude of words about the stunning landscape. Jump off a jetty yn yr haf, pan ni'n neud ni'n teimlo braf. People have relished the opportunity to focus on where they live their lives, their location and what it means to them, things we so often take for granted. Daeth y prosiect i ben gyda digwyddiad arbennig iawn, sef Slam Barddoniaeth y Preseli. Roddodd y dathliad cyfle i'r holl gyfrangwr ddod at ei gilydd a pherfformio eu cerddi i gynulleidfa o'u cyfoedion. Hefyd, cawsom siawns cyntaf i clywed cerdd wreiddiol Karen a chafodd ei ysgrifennu yn ystod y preswyliad yn y sir. The project culminated in a very special event, the Preseli Poetry Slam. The celebration gave all the participants the opportunity to come together and perform their poems to an audience of their peers. We were also treated to the premiere of the original poem Karen composed during her residency in the county. At wawr sy'n filitariaeth, yr agwadnau'r camau caeth. Rhyw draed I frwydr ydynt, fel rhai a aeth, gatraeth gynt. Ymhell, bell I ffwrn y byd, I ryfel sy'n oer hefyd. Rhain ddoe, yr un heddiw unt, a llaw her.